Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, no yog 3 teev nrab Ohio ze rau 4 teev. Lub 2 hli ntuj hnub tim 5, kuv Paj Thas Qab Choj yuav los muab tej xov xwm ntiaj teb tso rau koj thiab kuv peb cov laus es peb tig los mloog tej xov xwm ntiaj teb no. Kuv yuav muab piav luv luv rau qhov no, kuv twb muab tso ib ob zaug tsis vwm. Kuv rov qab muab tso rau tsam no seb puas yuav sov me ntsis. Lub sij hawm no kuv yuav piav txog Iran thiab Amelikas. Thov caw peb cov nom qub qub tswv xeeb Kas Mas Das xeeb Kas Lus Nyuj los nrog kuv mloog hais tias lub sij hawm no Iran thiab Amelikas txav ze ze rau qhov uas nplaim taws yuav cig, peb yuav pom tus xwm txheej ntiaj teb los yuav txog. Iran muab peb tug nyuj ciab npam fa tso tuaj mus sim rau Amelikas nim no. Lub nkoj lawv hais tias yog Abraham Lincoln los yog nim no Abraham Lincoln, kuv twb hais tsis meej li Meskas cov ntawd lawm. Lub nkoj ntawm no, ntawm lub nkoj ntawm no mus rau tom qhov chaw Iran tso tuaj ntawd yog 500 mais. 500 mais ces deb tshaj qhov no, yog ze qhov no los Chicago ntau. Lawv tau tso peb lub drone, yog hom drone uas se hej uas Iran muab coj mus pub Lav Xias ntag, tua Ukraine ntag. Thaum peb lub drone no ya tuaj mus yuav txog, Amelikas tau siv cov F-35 ya tawm plaws mus muab peb lub drone no qhuab ua nws vau hlo rau tom ntug hiav txwv lawm. Ib tsoom Hmoob, kev teeb meem ntawm Amelikas thiab ntawm Iran mas nyias kuj khav nyias kawg nkaus. Tab sis Meskas lawv paub tau thaum lub npluav 2025 tas no no es lawv sib tua tau 12 hnub ntawd ces lawv paub hais tias Iran tus txuj ci heev kawg los tsuas npaum ntawd ib nrab xwb. Yog li lub sij hawm no Iran yuav kom lawv cia li cia lab cas es txhob ua nuclear pem Turkey teb xwb. Tab sis Iran hais tias Turkey yog koom haum NATO cov neeg thiab yog ib tug member, yog li yuav kom mus rau Saudi Arabia es cov niag xam xab naj khwb taub hau Muslim. Tom qab lawv sib sab laj ntawd ces Amelikas Ixayees tias muaj peb nqe. Nqe ib yog nuclear, nqe ob yog cov mos txwv ya mus tua deb, nqe peb kom cov teb chaws ntawd twg twg yog tau kev txhawb nqa los ntawm Iran ces tsis tau, mas Iran yuav tsum los xais ntaub xais ntawv hais txog no. Tab sis Iran tias Iran tsis nyoo tej no li na, Iran ua los Iran ua los rau Iran teb chaws xwb. Ho yog yuav kom Iran nyoo Amelikas thiab Ixayees tsis pub tsim nuclear, tsis pub tsim cov mos txwv mus deb tod, tsis pub txhawb cov ntawd ces tau los Iran yuav ua tsis tau li. Yog lawm, thov kom sawv daws sib ntaus sib tua lauj. Yog tam sim no Iran yeej tsis nyoo yuav tsim cov missile uas ya tau deb ntawd mus kom rau lub teb chaws Ixayees ua ntsoog kiag tag nrho hauv lub ntiaj teb no. Hais tseg hais tias xam xab nas tua xam xab nas ces zaum no koj thiab kuv peb pom cov sab tim no yog xam xab nas Muslim, cov sab nrad yog xam xab nas Protestant. Peb yeej tsis paub na, tab sis hnub no koj ntsia yog tus twg yog tus muaj zog tshaj plaws. Yog yuav piv rau koj thiab kuv peb, peb tuaj sab tim ub tuaj mas xam xab nas Protestant tos koj kuv peb tuaj na, tsis yog xam xab nas Muslim tos peb tuaj na. Nim no tus txiaj ntsha koj yuav tau nqa, tus txiaj ntsim koj yuav tau ris, koj tuaj txog lub teb chaws no, koj yuav nyiam ywj pheej xam xab nas dab tsi los tau no, tab sis tus tos koj tuaj ntawd yog xam xab nas Christian. Tam sim no peb nyob teb chaws no yog peb yuav mus tos peb cov kwv tij Hmoob nyob Nyab Laj, kuv tib tiv tau nrog ib tug lawm. Yog ib peb muaj nyiaj, ob peb yuav tsum yog cov no thiaj tos tau ib tsoom. Dhau ib qho ntawm no kuv yuav muab piav luv luv rau koj thiab kuv peb paub hais tias tam sim no Suav thiab Lav Xias nkawd lub zog loj tshaj plaws yog dab tsi? Nkawd lub zog loj tshaj plaws ces yog Suav teb, ces Suav muaj teeb meem ua Suav teb lawm, ces Suav tham tau nrov tab sis Suav ua tsis tau lawm. Ho Lav Xias lub teb chaws los kev lag kev luam kuj tham tau nrov tab sis yuav ua tsis tau lawm thiab. Yog li nyias kuj khav nyias kawg nkaus li na, cov teeb meem nyob ntawm pem, tab sis nyaj cuag ib yam nram Venezuela xwb Meskas xav. Tab sis lub teb chaws Iran cov pej xeem niaj hnub nqua hu, ho lub teb chaws Ixayees tias no los yog rhuav tias cai yeej yeej. Ua cov nws ua lwm tus nws los cai yeej yeej li ntawd mas yog cov nws cai tsis yeej li cov no. Yog nws cag yees yees kiag ces tau loo hais tias peb yeej pom Amelikas cov nkoj ntau ntau lub, ib lub lawv hu ua yog dab tsi lub nkoj lawv hu tias George Washington los ntawd thiab lub uas lawv tias Abraham Lincoln los txog los ntawd thiab. Peb yuav pom zoo no peb yog ib co muaj hmoo kawg. Yog peb tsis muaj hmoo ces peb tsis yuav tsis pom lauj. Thov hais txog ntawm Iran, Suav thiab Lav Xias thiab Kaus Lim lawv mas hawv qawm Kaus Lim hais tias yog hnub twg lawv tua kiag ces Kaus Lim siv Kaus Lim lub nuclear pem tuaj. Ua, Kaus Lim lub teb chaws me zoo npaum cas tsis siv ne? Thov kom siv lauj, siv kiag Kaus Lim lub tuaj mus rau Meskas teb mas ntshe peb yuav pom ntiaj teb lauj, ntuj tsaus ntais teb tsaus nti, neeg mas ntshe tuaj sib zaub sib nus ces yuav seem av ces peb Hmoob thiaj muaj teb chaws tu xwm txheej twb los txog na. Dhau qhov ntawm no hais txog Taiwan thiab Suav, qhov Suav lub teb chaws muaj teeb meem rau Suav teb mas yog dab tsi? Yog vim Xi Jinping yeej xav kom cov nom cov tswv uas xyoo 2024 los 25 ploj lawm cov ntawd thiab cov tam sim no koom siab koom ntsws nrog yawg Xi Jinping muab lub teb chaws Taiwan tsuj kiag ces hauv lub qab ntuj no mas tsuas yog Xi Jinping ib leeg thiaj ua tau txiv, ib yam li lawv hais teb chaws Amelikas no tsuas yog yawg hlob Trump thiaj nthe nqho ua sawv daws ris poob tag nrho. Thiab yog li teb chaws Lav Xias los kuj yog yawg ua nim no pov thawj thiab xwb. Peb yawg no yuav sawv los nqos lub ntiaj teb no thov lauj, tua kiag, tua kiag ib zaug rau peb ntsia seb peb muaj hmoo kiag. Yog li tam sim no Suav yawg Xi Jinping mas xav kom lawv mus tua lub teb chaws Taiwan na, tab sis cov nais phoo ntawd tias nyuj qaug ces tswg qaij na. Nyuj qaug ces tswg qaij li no peb puas paub tias Taiwan lub zog nyob hauv yog dab tsi? Luag me me luag yeej kab nres peb lawm mas peb yuav tsum ua tub xyuas tso. Kav liam nws nyob nws peb ua lag ua luam no ces peb nyob ne, lawv twb tsis mus ua teb chaws ne koj pheej kom lawv nyoog koj. Ua neej nyob no luag yeej tsis nyoog koj li na, luag nyob luag lawv tsis thov koj na, es koj pheej kom luag nyoog koj ces yeej tsis tau li. Ib tsoom Hmoob, yog li thaum peb nyob teb chaws Nplog ne, Suvanas lawv kom Vaj Pov cia li nyoog hle kom mom Vaj Pov puas nyoog mas, niag Suvanas cov txiv tub los tiag lawm. Yam ib tsoom Hmoob, luag tsis nyoog koj. Dhau ib qho ntawm no hais txog ntawm Suav thiab hais txog ntawm Lav Xias ces nej ntsia Suav teb ces Suav cov neeg tsis kam mus na, ces cov nais phoo ntawd thiaj raug ntes raug pab nteem, yog vim qhov lawv tsis ua li yawg Xi Jinping hais. Ces thiaj muaj cov teeb meem ib txhia tias cov nais phoo nais phab ntawd, yog qhab ntawd twb mus cuag pog cuag yawg tas lawm, ib txhia tias tseem nyob. Tab sis hnub no nej hnov xov hais tias nyob rau teb chaws Paj Kis ces cig plaws xwb tsis paub tias yog teeb meem dab tsi. Ho nyob rau tom Lav Xias los tib yam nkaus. Nej puas hnov hais tias ib lub tsheb thuais thauj roj ntau tsis ntau tuaj ua ntxeev hlo rau tod mas cig loj kawg nkaus. Ib txhia hais tias yog nim no poob qab ke, ib txhia hais tias yog nim no Ukraine ua rau, tab sis luag khoob khuab puag tom qhov chaw tod tuaj deb dhau lawm. Ukraine ho yuav mus ua tau li cas tod? Yog Ukraine ua tau tej no ces kuj haib dhau lawm. Ib tsoom phooj ywg, tej xov xwm ntawd mas piav mus piav los kuv ho yuav rov qab muab piav txog ib qho ntawm no hais tias tam sim no na, lub teb chaws sim neej lub niag ntxim siab Cuba thiab lub teb chaws Venezuela. Hnub no Venezuela ntawm no lawv ntes kiag tau ob tug sab lauj sab xis ntawm yawg Maduro lawm, cab lawv ob tug zoo zoo yuav cab tuaj mus rau pem, tuaj mus nrog Maduro ntsia pem ntag ne. Luag keej thiab tsis keej, tus uas ntxeev teb chaws yog twg? Tus uas muaj peev xwm tshaj plaws yog tus loo ntawm yawg Maduro tus poj niam ntawd xwb. Yog tam sim thawj lub hlis ntawm lub ib hlis no xwb cov nyiaj muag tau 500 lab, ces lawv muab 500 lab ntawd cob rau tus poj niam ntawd kom muab them rau pab xav xoom pes caug. Ib qho xov tam sim no yawg hlob Trump los ua nom ua tswv no, nej yeej hnov tej xov xwm tawm ntev los lawm. Tab sis no lub no mas yawg hlob Trump mas tsis txaus siab rau Obama. Thaum Obama ua nom no Obama muab 400 tawm lab coj mus pub rau Iran, thiab tseem them cov nyiaj pub thaum lawv ua rog lawv khiav los lawm nim no Iran tuaj yuav ub yuav no lawv tsis 1 billion xya thiab ub, yawg hlob Trump luag twb tsis nyoo yuav kawg nqa nyiaj mus yuav luag. Tej tsov rog no peb ntsia hauv mas yawg lub zoo no muaj ceem kawg. Nyob rau ob tug sab lauj sab xis ntawm yawg Maduro ces kab tias lawv txhom tau los tej zaum no tam sim no lawv twb cab tuaj rau pem Washington lawm los peb yeej tsis paub na ib tsoom Hmoob. Es peb mam ntsia lawv cov xov xwm ntawm no, kuv tsis paub lawm hais tias kuv yuav siv puas tau li cas rau li cas. Yog kuv muab qhov ntawm no coj los hais soj thwm li ntawm no, yog tias ib chim tsis muaj teeb meem no los kuv mam ho piav. Ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog uas tuaj caum kuv pob thav qab coj ua ntawm no qaum teb xeev Minnesota, nias txhob txoov 817769344, yog laij Ib Sa Las. Yog koj tsis muaj laij Ib Sa Las hu kiag 817769344, nws mam a thib npais nws tus pha laj xis rau koj, tsim nyog koj nqa qhov twg. Xeev California tuam txhab txais nyiaj no koj 559-226-0435, 559-226-0435. Ib tsoom phooj ywg, nej mus ntsia peb cov Hmoob tam sim no cov nab kub tuaj nplua pem txhom tsis toob puas yam, tab sis kuv xab nas xab noom qhov lawv txhom pem, lawv twb tsis txhom neeg zoo ne, lawv txhom neeg phem xwb. Peb ho mus ua thiab no kuv kuj tsis paub thiab. Peb ib tsoom Hmoob nej nyob deb, tab sis peb cov ho nyob ze ho zoo li cas nej qhia rau peb thiab. Ho peb cov ho nyob deb nej cov nyob ze no los nej ho a thib npais rau peb. Ho cov Hmoob ai txhom ntawd mas muaj coob tus hu rau kuv hais tus no yog lawv tus tub ntag, tab sis lub npe hu tsis yog, mas nim mos poj niam, mas nim ua tub sab tub nyiag no, mas nws tsis yog li. Cas cov hais no nim muab hais li hauv kuv tus tub, kuv tus ntxhais tsis hais li ntawd, tab sis mas tom ai lawv tsuas muab qhov ntawd los mus hais xwb. Peb mas sib ntsib dua.